mangc nyei hoc-dauh oc, mbuo gorngv the function of Christian to the world oc. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo sienx liuz Ziouv Yesu, fai mbuo benx Ziouv Yesu mienh, mbuo yiuc zoux haaix nyungc, yaac haih tengx haaix nyungc, haih bun haaix nyungc taux naaiv lungh ndiev mienh oc. Mbuo mangc nyei Ging-Sou yiem Matv^taai Sou da'5 zaang 14 yiemc lorz 16 yiemc oc. Meih mbuo se hnangv njang weic siux lungh ndiev mienh. Yietc norm zingh yiem wuov mbong-ningv maiv haih bingx, maiv bueix mienh. Yaac maiv maaih mienh diemv sieqv-dangh daaih zorqv tongv ndopv jienv, dangh daaih dongh mbiauv mienh oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, ih hnoi mbuo mangc taux mbuo nyei function oc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh fai Ziouv Yesu nyei mienh, mbuo yiuc hnangv haaix tengx yiem naaiv baamh gen, taux baamh gen nyei mienh oc, haih tengx ninh mbuo fai bun ninh mbuo haih hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh fai mbuo nyei ความหมาย fai oc, mbuo ความหมาย benx taux haaix nyungc oc, yiem naaiv baamh gen oc, bun taux ninh mbuo naaiv lungh ndiev naaiv. Mbuo mangc taux oc, mbuo buatc taux naaiv, jangx mbuo doqc taux dang, daaih dang oc, dang daaih ziux njang oc, mbuo se benx dang, mbuo se benx Ziouv nyei mienh oc. Light remove darkness, okay? It reveal danger and show the path oc. Dang naaiv se zoux dang, dang se benx njang oc. Dang se benx njang hnangv mingh caaiv deic-bung nzuonx daaih nziaauc naaiv. Ih zanc mbuo maiv gaax deic-bung naaiv mbuo zuqc haaix ndau yaac maaih dang nzengc, jauv-hlen yaac dang longx, gunv mingh taux hnangv maaih dang longx oc, mbuo mv zuqc nzauh gorngv maaih hmuangx nyei, mbuo mangc mv buatc. Gorngv yiem Janx-Taiv deic-bung naaiv zanc mbuo yiem zuqc บ้านนอก oc, yiem zuqc laangz nyei dorngx maah, liuz muonz zanc naaic mv nangc maaih dang benx. Gorngv ih zanc maaih Janx-Taiv deic-bung naaic nzengc ninh mbuo ห้องน้ำ oc, ninh mbuo ห้องส้วม naaic mv yiem biauv gu'nyuoz, okay. Mbuo nyei biauv naaiv mbuo bueix naaiv, ninh mbuo ห้องน้ำ naaic, ห้องส้วม naaic yiem ga'nyiec maengx oc. Gorngv mbuo mv maaih faaux dang mingh nor, hmuangx nyei mbuo zungv mangc mv buatc mingh oc. Daaih mbuo dongh caaiv zuqc nyungc fai? Mbuo mv nangc yiem nyei dorngx mbuo zuqc naaiv mangc gaax deic-bung mbuo mv maaih nyungc oc. Yiem wuov deic-bung mbuo za'heix jienv ov dangh maaih naang fai? Caaiv zuqc nyungc gaeng fai oc? Ndiqv zuqc la'bieiv fai oc? Mv baac dang oc, yiem naaiv mangc gaax deic-bung, mbuo maaih dang njang, mbuo bungx nyei dang yiem jienv mbuo biauv gu'nyuoz, mbuo mv zuqc gamh nziex nyungc. Gorngv mbuo yiem wuov maiv dang dorngx, da'faanh mbuo duqv norm faaux faaux dang naaic jienv ziux jienv oc, mbuo mv gamh nziex mi'aqv. Maaih norm gaeng mbuo yaac mv zuqc gamh nziex, maaih norm la'bieiv mbuo mv zuqc gamh nziex, ndiqv zuqc mbuo za'ndoqv mun oc, mbuo mv zuqc gamh nziex naaic. Mbuo mv zuqc gamh nziex za'naang, mv zuqc gamh nziex zuqc hnyouv. Mbuo maaih norm dang naaiv gengh tengx duqv mbuo oc. Dongh wuov deix dang naaiv dongh ziux njang bun mbuo duqv buatc oc. Ziux njang dongh zoux mbuo nyei jauv oc, njang naaiv. Mv gunv maaih ndongc haaix nyungc hmuangx an jienv, mbuo zorqv norm faaux dang mbuo yietv diqv zieqc daaih hnangv, yietv ziux hnangv benx norm njang naaic, bun mbuo mingh diqv jauv, bun mbuo jauv njang nzengc mi'aqv oc. Naaiv se mbuo nyei oc, mbuo sienx Yesu mienh nyei zingh nyeic. Mbuo sienx Yesu mienh nyei bun taux naaiv baamh gen. These are the things that we are Christian, influencing the world oc, to help the world, okay? Dongh wuov deix naaiv oc, njang naaiv, mbuo benx norm njang. Dongh norm njang norm zingh nyeic naaiv bun taux naaiv baamh mienh, bun nor taux norm baamh gen nyei mienh, bun ninh mbuo duqv zipv, duqv hiuv, duqv longc taux tengx ninh mbuo nyei maengc. Dongh ninh nyei maengc maaih ziangh hoc ninh mbuo buangh zuqc maaih hmuangx nyei fai ni? Dongh ninh mbuo maaih ziangh hoc ninh mbuo maengc ninh buangh zuqc difficulty fai ni oc, buangh zuqc kouv nyei fai ni, buangh zuqc ga'naanh nyei fai ni, yiem ninh mbuo maengc naaiv, mbuo haih benx norm dang tengx taux ninh mbuo. Bun mbuo haih benx taux norm dang oc, bun ninh mbuo nanv jienv ziux jienv, bun ninh mbuo haih duqv buatc, haih duqv yangh zien horpc nyei jauv, bun ninh mbuo mangc duqv buatc jauv yangh, mv zuqc gamh nziex yiem ninh mbuo nyei maengc oc. The sun is the source of light, and the moon reflect light from the sun to the earth oc. Mbuo mangc taux mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo gorngv mbuoqc hnoi oc, lungh hnoi zanc oc, hnoi naaiv, hnoi zanc naaiv, mbuo lungh hnoi zanc naaiv mbuo hnangv nor duqv buatc njang. Ih zanc naaiv mbuo cuotv ga'nyiec mbuo maaih njang, mbuo mv zuqc longc dang, mv zuqc maaih norm dang zieqc, mbuo mangc duqv buatc oc. Zeiz nyungc mbuo maaih dang, weic zuqc mbuo maaih mba'hnoi zoux njang, ziux jienv oc, ziux jienv njang. Mba'hnoi se benx norm domh dang hlo haic, bun taux mbuo baamh gen mienh, bun taux mbuo norm lungh ndiev mienh, tengx mbuo, bun mbuo mangc duqv buatc yiem maengc. Mv baac lungh muonz zanc ni oc, lungh muonz zanc naaic mbuo mv maaih dang oc, mv maaih mba'hnoi aqv oc, mv maaih mba'hnoi aqv hmuangx mi'aqv. Nyungc lungh muonz zanc naaic mbuo hnangv nor duqv njang daaih ziux. Mbuo mangc maaih haaix nyungc oc, haaix nyungc njang. Haaix nyungc naaic hnangv nor haih njang, mv baac mbuo nyei hlaax naaic hnangv nor haih njang. Lungh muonz zanc cuotv daaih buangv hlaax, buangv hlaax mv hlaax nor, mv maaih hnangv mbuonx torngv zuqc nor, mbuo lungh njang gau. Mbuo mv zuqc longc faah dang, mbuo zungv mangc duqv buatc jauv yangh nyei oc. Zeiz nyungc naaiv, weic zuqc norm hnoi, norm hlaax naaiv, norm mun naaiv ninh reflect oc, ninh get ninh light oc, ninh duqv hinc, ninh duqv zipv. Ninh hinc wuov mba'hnoi nyei njang yiem naaiv hlaax cuotv daaih njiec bun mbuo baamh gen oc. Ninh hinc daaih, liuz mbuo samv haih mangc duqv buatc njang oc, haih maaih njang haih ziux jienv muonz zanc. bun mbuo duqv mangc duqv jauv mingh oc, bun mbuo lungh muonz zanc maaih lungh muonz zanc nyei njang. La'hnoi zanc yaac maaih gauh njang jiex la'hnoi zanc nyei njang oc. Naaiv reflection oc. Jesus is our source of light oc. We are to reflect the light to others. Ziouv Yesu se zoux mbuo nyei njang. Ziouv Yesu se zoux mbuo nyei mba'hnoi. Mbuo zuqc hinc norm njang naaiv, hnangv haaix hinc norm mba'hnoi nyei njang naaiv bun taux mbuo baamh mienh naaiv, mbuo yaac zuqc hinc mbuo Ziouv Yesu nyei njang. Hinc Ziouv Yesu norm dang naaiv oc, norm njang naaiv yiem mbuo nyei maengc, hinc cuotv daaih bun taux naaiv lungh ndiev mienh. Hinc cuotv daaih bun ninh mbuo duqv hiuv duqv buatc mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu nyei njang haih tengx taux ninh mbuo nyei maengc oc, haih tengx taux ninh mbuo kouv nyei, ninh mbuo lamh kaux nyei, bun mbuo haih hinc yiem mbuo nyei maengc cuotv daaih hinc Ziouv Yesu nyei njang yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc zoux norm njang, zoux norm hinc, bun Ziouv Yesu nyei njang hinc yiem mbuo cuotv oc. Our life have to reflect the mind and the will of our God, Lord Jesus Christ. Mbuo nyei maengc nor, ziangh hoc mbuo ziangh gaengh duqv Ziouv Tin-Hungh bun mbuo qiex taux nyei ziangh hoc naaiv, mbuo zuqc hinc Ziouv Yesu nyei eix cuotv bun dauh dauh mienh buatc. Mbuo zuqc hinc Ziouv Yesu nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo duqv hiuv Ziouv Yesu nyei hnamv, bun ninh mbuo nyei lingh wuonh maaih lamh kaux, bun ninh mbuo nyei maengc maaih lamh kaux, dongh mbuo dauh dauh, dongh mbuo gorngv mbuo benx Ziouv Yesu nyei mienh naaiv oc. Se gorngv mbuo sienx Ziouv Yesu mienh hnangv, mbuo se benx Ziouv Yesu mienh naaiv, mbuo zuqc hinc Ziouv Yesu nyei eix, Ziouv Yesu nyei hnamv, Ziouv Yesu nyei fuqv bun taux naaiv baamh gen, duqv ninh mbuo ngorc zuqc njien-youh, ngorc zuqc maaih lamh kaux, ngorc zuqc maaih lamh hnamv nyei naaiv, mbuo zuqc hinc daaih cuotv bun ninh mbuo duqv zipv yiem ninh mbuo nyei maengc. The light will expose that which is not the truth. Mbuo nyei maengc mbuo buangh zuqc nyei jauv maaih cong-mengh jauv daaih kouv mbuo nyei maengc. Yie hnamv daaih mbuo nyei maengc, mbuo haaix dauh yaac buangh zuqc mienh gorngv, Ov, mienh mangc mv faaux mueic mbuo fai? Mienh gorngv doqc mbuo fai oc? Mienh mangc mv jiex mbuo fai oc? Fai mbuo nyei maengc maaih mv deix jauv nyei yiem mbuo nyei maengc oc? Fai mienh haiz, Ov, haiz mienh daaih kungx gorngv doqc mbuo hnangv fai ni oc? Zoux doqc mbuo hnangv fai ni? Mbuo nyei maengc oc, mbuo jiu-baang fai ni? Mienh gorngv doqc mbuo jiu-baang fai ni? Mienh mangc faix mbuo jiu-baang fai ni oc? Mienh mangc faix mbuo hmuangv doic fai ni oc? Gorngv doqc mbuo hmuangv doic fai ni? Gorngv doqc mbuo fu'jueiv fai ni oc? Mbuo haiz mv deix jauv la'nyauv jienv la'nyauv jienv mbuo hnyouv, mbuo za'gengh haiz, ov, mbuo nyei hnyouv gorngv, Ov, maengh haiz kouv ga'nyaah, mienh zuqc hnyouv naaiv gorngv deix jauv daaih bun mbuo zoux, mbuo mv zuqc gamh nziex deix jauv. Se gorngv mbuo dorh Tin-Hungh nyei njang, mbuo hinc Tin-Hungh nyei njang cuotv, Tin-Hungh nyei njang naaiv henv jiex, ninh buov nzengc nyungc-nyungc hmuangx nyei jauv, buov nzengc nyungc-nyungc hmuangx nyei yiem mbuo nyei maengc, nyungc-nyungc hmuangx nyei yiem mbuo nyei nza'hmien, dongh mbuo nyei jauv naaiv, dongh hmuangx orn dauh yiem naaiv baamh gen nor mbenc ziangx hmuangx nyei naaiv, bun mbenc ziangx hmuangx nyei yiem mbuo nyei jauv naaiv. Gorngv mbuo bun Ziouv Tin-Hungh njang hinc cuotv, ninh njang yiem jienv mbuo nza'hmien, koi jienv jauv njang jienv njang, bun mienh miev duqv buatc, mangc mbuo duqv buatc Ziouv Tin-Hungh nyei njang hinc nyei naaic cuotv, hinc naaiv jauv bun ninh duqv buatc zien nyei naaic. Mbuo mv zuqc gamh nziex, mbuo mv zuqc nzauh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mienh gorngv nyungc fai, mienh zoux nyungc fai, mbuo buangh zuqc nyungc fai oc, haiz mbuo maengc maaih ziangh hoc gorngv, Ov, haiz kouv haic, kungx buangh zuqc mv benx nyei jauv fai? Mbuo mv zuqc nzauh naaiv. Mbuo zuqc zorqv Tin-Hungh nyei njang, Tin-Hungh nyei njang hinc yiem mbuo cuotv, hinc yiem mbuo cuotv nor, mbuo se haih buov, haih hingh nzengc oc. Mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu, okay? Jesus tell us to follow him, to be holy, and to do his will, and obey his commandment, obey his command. Ziouv Yesu, mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuox mbuo, mbuo zuqc gan ninh, oix zuqc zuotc ninh, oix zuqc muangx ninh nyei waac oc. Mbuo zuqc benx cing-nzengc nyei mienh hnangv ninh benx cing-nzengc nor. Mbuo zuqc muangx jienv ninh nyei waac mingh, muangx jienv ninh eix mingh, muangx jienv ninh lingc mingh, ndaam jienv ninh lingc nyei mbuo maengc, gan jienv ninh mingh oc. Ninh mbuox mbuo gan jienv mingh, mbuo zuqc muangx ninh, mbuo sienx Ziouv Yesu nyei mienh oc. We are the Jesus that people will see, okay? Mbuo dauh dauh mienh naaiv, mbuo gorngv mbuo benx Ziouv Yesu nyei mienh naaiv, gorngv mbuo sienx Ziouv Yesu nyei mienh naaiv, mbuo ganh yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo mangc mv buatc Ziouv Yesu. Mbuo mangc duqv buatc Ziouv Yesu, Ziouv mbuo nyei sienx fim mangc duqv buatc. Baamh gen mienh oc, naaiv lungh ndiev mienh haih buatc Ziouv Yesu se, haih mangc Ziouv Yesu se mangc mbuo, mangc mbuo jiu-baang, mangc mbuo nyei sienx fim aqv oc. Ninh mbuo se mangc oc, ninh gorngv, Ov, Ziouv Yesu longx mv longx? Ziouv Yesu se maaih mv maaih? Ziouv Yesu se zien mv zien? Ziouv Yesu se maaih qaqv fai mv maaih qaqv? Okay. Ninh se ninh mbuo mangc mbuo, ninh mangc mbuo benx Ziouv Yesu nyei mienh, ninh mangc mbuo sienx Ziouv Yesu mienh, mangc gaax mbuo nyei conduct, mbuo nyei conduct, mbuo nyei behavior, how we conduct ourselves, okay? It will show what kind of light We reflect. Ninh mbuo mangc mbuo naaiv mangc gaax mbuo se hnangv haaix nor mienh. Mbuo nyei fiem-fingx fai ni? Mbuo zoux nyei a'leiz fai ni? Mbuo gorngv nyei waac fai ni? Mbuo gorngv nyei nyungc fai ni? Mbuo caux mienh nziaauc fai caux haaix dauh nziaauc, mbuo gorngv haaix nyungc fai ni, zoux haaix nyungc fai ni? Hnangv gorngv mbuo gorngv yaac ninh cuotv mbuo nyei nza'baengx, gorngv duqv mbuo nza'baengx, mienh daaih buatc Ziouv Yesu daaih benx mv longx dauh mienh oc. Gorngv mbuo cuotv mingh zoux mv benx nyei jauv, zoux mv longx nyei jauv, mienh daaih buatc Ziouv Yesu naaiv maiv lamh longc oc, lungh baeqc mienh fai zoux mv benx nyei jauv hnangv oc. Mienh observe mbuo nyei personality, okay? Mienh observe mbuo nyei behavior, how we conduct ourselves is very important to the world oc. Gengh jienv haic bun mienh, baav baac mienh duqv buatc mbuo nyei maengc mbuo ziangh hnangv nor, mbuo zoux hnangv nor, mbuo fiem-fingx hnangv nor, mbuo zoux mingh naaiv jienv haic bun naaiv lungh ndiev mienh. Gorngv mbuo zoux mv yaauc nyei, mbuo mingh gauh camv nyei yiem mbuo nyei maengc, mbuo ziangh mbuo nyei maengc, mbuo gorngv nyei, mbuo zoux nyei nyungc mv yaauc naaic, mienh ziouc buatc mbuo nyei mingh dauh oc, mbuo Ziouv Yesu mingh dauh zuqc ndortv jienv mingh. Mienh zuqc mv mingh nitv Ziouv Yesu mingh. Mienh buatc naaiv mv jieqv mv caux kanh nyei maengc, mv zuqc zipv nyei maengc oc. Mbuo se hnangv naaiv baamh gen nyei mienh hnangv, mv zeiz lengc jeiv mienh oc. So if we understand that we are reflected oc, like, then it help us to see why we need to conduct ourselves as Christ follower. Hnangv gorngv mbuo bieqc hnyouv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo se benx jienv haic nyei, jienv haic nyei dauh mienh, jienv haic nyei Ziouv Yesu nyei mienh. Mbuo se benx Ziouv Yesu nyei hinc oc, Ziouv Yesu nyei njang yiem mbuo nyei maengc cuotv. Hnangv nor mbuo bieqc hnyouv taux naaiv, mbuo hiuv taux naaiv nor, mbuo ziangh mbuo nyei maengc, mbuo yiem mbuo nyei maengc naaiv gauh สำคัญ bun mbuo, dongh mbuo sienx Ziouv Yesu mienh. Dongh mbuo nyei maengc mbuo oix zuqc hnangv nor yiem fai ni, zuqc hnangv nor ziangh fai ni, oix zuqc zoux haaix nyungc fai ni, oix zuqc tengx haaix nyungc mienh fai ni oc, mbuo nyei maengc gauh jienv jiex bun mbuo, weic zuqc, weic zuqc Tin-Hungh jienv bun mbuo. Mbuo oix zuqc bun mienh gauh hiuv Tin-Hungh nyei hnamv hnangv. Mbuo bun mienh gauh oix sienx Tin-Hungh gauh camv hnangv oc. Mbuo mv zeiz gorngv zoux mbuo naaic bun Tin-Hungh nyei mengh dauh ndortv. Tin-Hungh nyei mengh ndortv nor, bun Tin-Hungh mbuox mv duqv njang-laangc. Mbuo nyei maengc naaic mbuo maiv deix jauv yiem mbuo hnyouv. Mv gunv mbuo buangh zuqc nyei mau, mbuo ganh nyei maaih, mbuo ganh nyei personal life struggle oc, mbuo ganh nyei maengc maaih haaix nyungc buangh zuqc ni, mv maaih qaqv fai ni, mbuo mau yiem haaix norm dorngx fai ni oc, mbuo yaac dorh Tin-Hungh daaih jienv yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo jangx taux, o, mbuo se benx Tin-Hungh nyei njang. Hnangv nor jienv taux mbuo, mbuo sai hingh duqv jiex naaiv, mbuo sai haih zoux maaih nyei qaqv fai ni, maaih nyei ziangh hoc fai ni, mbuo daux gaux tov Tin-Hungh bun qaqv mbuo zoux taux mingh haih hingh duqv jiex, dongh norm dorngx zuqc bun mbuo zoux mingh nyei, haih benx ninh longx nyei njang hinc cuotv mingh mbuo naaiv oc, mbuo hingh duqv jiex norm dorngx. The farther we get away from the source of light, the dimmer our reflection will be. That's why we need to stay close to Jesus. Maaih ziangh hoc mbuo nyei maengc, mbuo buangh zuqc waaic nyei jauv bieqc taux mbuo nyei maengc. Mbuo buangh zuqc ndortv hnyouv nyei jauv yiem taux mbuo maengc. Mbuo buangh zuqc maiv lamh kaux nyei jauv yiem taux mbuo nyei maengc. Mbuo qiex jiez taux Tin-Hungh. Mbuo leih taux, mbuo leih go Tin-Hungh mingh. Mbuo buangh zuqc baamh gen nyei, liuz mbuo leih go, leih go jienv Tin-Hungh mingh. Mbuo leih go, leih go jienv norm njang mingh, norm mba'hnoi hnoi Tin-Hungh nyei njang yiem mbuo maengc mingh. Gorngv mbuo leih go, leih go jienv mingh, mbuo nyei maengc daaih hmuangx hmuangx jienv mingh hnangv. Mbuo zoux nyei jauv daaih hmuangx hmuangx jienv mingh hnangv. Mbuo qiemx zuqc njang, norm njang mbuo zoux mbuo mingh mbuo nyei maengc nor, mbuo zoux nyungc saeng-eix fai ni, mbuo zoux nyungc longx yiem mbuo maengc fai ni, mbuo gauh haiz kungx ndortv kungx suei hnangv oc. Weic zuqc mbuo leih go mingh. Mbuo leih go mv maaih norm njang daaih dorh Tin-Hungh nyei norm njang daaih ziux jienv mbuo zoux mbuo nyei, zoux mbuo nyei gong yiem naaiv baamh gen naaiv. Mbuo hnangv nor mbuo nyei njang, mbuo nyei maengc daaih haiz hmuangx, hmuangx, hmuangx jienv mingh. Mbuo hnangv mangc gaax, mbuo zaah mangc gaax oc, mbuo nyei maengc dauh dauh haaix dauh mbuo nyei maengc fih hnangv nyei. Dongh mbuo leih go Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaiv, mbuo buangh zuqc nyei jauv gaax mbuo maiv lamh kaux oc. Mv baac mbuo yietv yiem mbuo nyei maengc mbuo gauh nitv Tin-Hungh, mbuo lorz Tin-Hungh, mbuo daux gaux Tin-Hungh, mbuo tov Tin-Hungh yiem mbuo maengc. Mv gunv mbuo buangh zuqc nyei jauv haaix hlo fai ni, haaix faix fai ni, mbuo yaac mv nyaiv Tin-Hungh. Mbuo mingh lorz ninh, mv gunv mbuo zoux dorngc haaix hlo fai ni, haaix faix fai ni, mbuo yaac mv nyaiv Tin-Hungh, mbuo tov ninh guangc mbuo zuiz. Mbuo zoux hnyouv mbuo dorh Tin-Hungh daaih yiem hnyouv mbuo nza'hmien, mbuo dorh Tin-Hungh daaih zoux jienv mbuo Ziouv, bun jienv mbuo, bun jienv mbuo nyei gong, bun jienv mbuo saeng-eix, mangc gaax mbuo nyei maengc gauh longx, mbuo nyei hnyouv gauh njien-youh oc, mbuo nyei maengc haih njang nzengc oc, mbuo nyei maengc haih njang nzengc. Mv dungx maaih haaix nyungc jauv daaih bun jienv mbuo nyei maengc hnangv oc. Hnangv nor bun jienv haic mbuo. Mbuo mv dungx nyaiv, mbuo mv dungx ndortv hnyouv, mbuo mv dungx namx hnyouv, mbuo mv dungx faix hnyouv oc. Mbuo mv dungx muangx naaiv baamh gen nyei hnyouv, baamh gen nyei eix, baamh gen nyei cong-mengh baeng mbuo leih go Tin-Hungh, baeng mbuo leih go Tin-Hungh nyei hnamv, baeng mbuo leih go Tin-Hungh nyei njang yiem mbuo maengc. Baamh gen yaac ngorc Tin-Hungh nyei njang, mbuo yaac ngorc Tin-Hungh nyei njang, mbuo yaac ngorc Tin-Hungh nyei hnamv oc. Baamh gen ngorc Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh oc, God has blessed us in our life many, many times and loved us so, so much that we could be a blessing to others. Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc mbuo zungv hnamv taux, mbuo zungv maiv lamh kaux. Mv baac Tin-Hungh nyei buoz ninh porv jienv mbuo, ninh hmuangv jienv mbuo, ninh goux jienv mbuo. Ninh nyei fuqv yiem jienv mbuo nyei maengc, yiem jienv mbuo hmuangv doic. Mbuo qiemx zuqc nyei, Tin-Hungh nyei hnamv beu jienv mbuo norm-norm ziangh hoc. Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo, Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo naaiv, bun mbuo liuz mbuo zipv daaih, mbuo nyei maengc se haih maaih njien-youh daaih, mbuo nyei maengc haih duqv zipv jienv ninh njang daaih, haih hinc bun taux, haih tengx taux tengx mienh, tengx dauh mienh oc. We could be a blessing to others oc. Mbuo haih tengx taux dauh mienh, dongh ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo maiv lamh kaux fai ni, ninh mbuo maiv lamh hnamv fai ni, ninh mbuo ngorc zuqc Tin-Hungh nyei fuqv fai ni, ninh mbuo ngorc zuqc Tin-Hungh nyei hnamv fai ni, ninh mbuo ngorc zuqc Tin-Hungh nyei maiv lamh kaux fai ni oc. Mbuo zuqc dorh jienv Tin-Hungh nyei maiv lamh kaux, dongh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maiv lamh kaux naaiv, bun mbuo maiv lamh hnamv naaiv, bun ninh mbuo nyei lingh wuonh mv zuqc nzauh naaiv, mbuo yaac haih dorh mingh tengx taux ndie dauh mienh, haih tengx nor taux naaiv baamh gen oc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo benx Ziouv Yesu mienh, naaiv se mbuo nyei function oc, naaiv se mbuo nyei gong, naaiv se mbuo nyei zingh nyeic. Mbuo duqv benx ninh nyei mienh, mbuo zuqc dorh mingh tengx taux naaiv baamh gen nyei mienh oc. How does our life radiate? Okay? Do we go up to someone and just tell them that I am a Christian? Is that how we radiate our God's love? Or that's how we radiate His light to other, to the world? Or mbuo hnangv haaix benx Tin-Hungh nyei njang bun taux baamh gen mienh? Mbuo se mienh, naaiv dauh mienh mbuo buangh zuqc, naaiv norm dorngx mbuo mingh nziaauc buangh zuqc gorngv, O, yie se sienx Yesu mienh naaiv, yie se Ziouv Yesu nyei mienh naaiv oc. Naaiv se mbuo mbuox jienv mingh, naaiv se mbuo tengx taux ninh mbuo fai, bun ninh mbuo duqv haih hiuv taux Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv fai? Mbuo haih benx Ziouv Tin-Hungh nyei njang fai? Mbuo haih benx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh fai oc? Mbuo benx Ziouv Yesu nyei mienh fai? Mbuo haih tengx naaiv baamh gen fai? Mbuo hnangv nor oc. The light is radiant through our example or our good work. Mbuo haih benx norm nziang, mbuo haih benx norm nziang haih hinc Ziouv Tin-Hungh nyei njang bun taux naaiv baamh gen mienh, tengx taux naaiv baamh gen mienh, tengx taux mbuo muoz-doic fai ni, tengx taux mbuo nziaauc doic fai ni, tengx taux mbuo jiu-baang doic fai ni, tengx taux mbuo nyei laangz doic fai ni. Mbuo se bun naaiv norm njang hinc mbuo cuotv naaiv. Ziouv Yesu norm njang hinc mbuo cuotv naaiv, yiem mbuo zoux nyei gong. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong yiem mbuo jiu-baang fai ni, mbuo cuotv ga'nyiec dorh Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ninh mbuo fai ni oc. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong naaiv, mbuo zoux yietc norm njang, Ziouv Tin-Hungh hinc nyei njang bun taux ninh mbuo, yiem taux ninh mbuo nyei maengc. Mbuo zoux yietc norm njang oc bun taux ninh mbuo. People want to see Jesus, okay, before they go to church. They want to see Jesus, okay? They want to make sure and commit it in their heart that Jesus exists. Jesus is real. Jesus did die on the cross, okay, before they go to church. Before they accept Christ to be the Lord and Jesus, okay, in their life, in their heart, okay? Mienh oix zuqc buatc Ziouv Yesu. Mbuo baamh mienh nyei hnyouv naaiv, mbuo zuqc oix buatc Ziouv Yesu naaic, oix hiuv duqv Ziouv Yesu naaic zien mv zien. Baamh mienh baamh gen naaiv ninh mbuo oix hiuv duqv gorngv, o, Ziouv Yesu za'gengh maaih mv maaih, za'gengh duqv daic yiem ziepc nzaangc jaax fai mv duqv daic yiem ziepc nzaangc jaax, haih njoux ninh fai mv haih njoux. Before, okay, before ninh mbuo zipv Ziouv Yesu zoux ninh mbuo nyei Ziouv, before ninh mbuo mingh meih leiz-baaix dorngh caux meih zoux leiz-baaix fai mingh jiu-baang fai, ninh mbuo oix hiuv duqv gorngv zien gorngv wuov dauh Ziouv Yesu se zien fai mv zien oc, zien fai mv zien, ziangh fai mv ziangh. Hnangv nor ninh haih hiuv duqv Ziouv Yesu naaiv, okay, haih hiuv duqv Ziouv Yesu zien mv zien naaiv deix yiem mbuo nyei maengc. Hnangv mbuo hnangv nor ziangh, mbuo hnangv nor yiem, yiem mbuo nyei maengc. Hnangv gorngv mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei faith, okay, mbuo mv wuonv, mbuo mv sienx, mbuo ganh mv buatc naaic, mienh hnangv haaix buatc? Mbuo nyei maengc mbuo zoux daaih maiv maaih Tin-Hungh nyei njang fai hinc cuotv nyei mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv, duqv zipv Tin-Hungh nyei maaih lamh kaux yiem ninh mbuo nyei maengc naaic, ninh mbuo hnangv duqv buatc naaic, ninh mbuo fungc haih sienx oc, ninh mbuo mv haih sienx. Naaiv baamh gen ngorc haic mbuo nyei sienx fim, ngorc haic mbuo nyei oc, mbuo benx Ziouv Yesu nyei mienh naaiv, ngorc haic mbuo zoux ninh mbuo nyei nyungc zeiv, zoux Ziouv Tin-Hungh nyei oc fiem-fingx, Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, Ziouv Tin-Hungh maaih lamh kaux, bun ninh mbuo duqv buatc duqv zipv nyei ninh mbuo nyei maengc. Our life should be a light that is reflected from Jesus and back to Jesus for the glory of our God the Father. Mbuo nyei dang oix zuqc hinc cuotv daaih yiem Ziouv Yesu wuov daaih. Hinc cuotv daaih liuz bun aengx da'nqaang ziux da'nqaang nzuonx bun mbuo taux tin-dorngh oc. Mbuo nyei nziang naaiv suiv naaic daaih. Mv zeiz gorngv mbuo zoux nyei nyungc bun mbuo ganh duqv maaih mengh fai ni, zoux mbuo ganh duqv longx fai ni oc, zoux mbuo ganh nyei hnyouv kuh yiem fai ni, mbuo maaih mengh fai mienh taaih fai ni, mv zeiz. Mbuo nyei njang yiem naaiv naaiv oix zuqc yiem Ziouv Tin-Hungh wuov daaih. Mbuo zoux nyei nyungc oix zuqc bun Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc hnangv. Bun mienh taaih Ziouv hnangv oc. Mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei njang oix zuqc yiem naaiv daaih, yiem Ziouv daaih oc. Hnangv nor nor, mbuo Mbuo dauh dauh mienh oc, mbuo sienx Ziouv Yesu mienh, mbuo benx Ziouv Yesu mienh, mbuo yaac hnamv mbuo jiu-baang. Mbuo yaac hnamv mienh oc, hnamv naaiv baamh mienh camv. Dauh dauh mbuo muoz-doic mbuo yaac hnamv, dauh dauh mbuo jiu-baang doic yaac hnamv oc. When the world sees that we are walking in the light, we are reflecting the light of Jesus, they will see the blessing and the love of Jesus, our God. Gorngv mienh, baamh gen mienh, ninh mbuo buatc mbuo yangh, dorh Tin-Hungh nyei njang, Tin-Hungh nyei njang hinc yiem mbuo nyei maengc cuotv. Tin-Hungh nyei njang hinc yiem mbuo nyei sienx fim cuotv. Mbuo zoux nyei nyungc mbuo mingh haaix zoux nyungc fai ni, yiem haaix fai ni oc, ninh mbuo duqv buatc Ziouv Yesu nyei njang hinc yiem mbuo cuotv. Ninh mbuo se duqv buatc Ziouv Yesu nyei fuqv yiem ninh mbuo nyei maengc aqv. Ninh mbuo duqv zipv Ziouv Yesu nyei hnamv yiem ninh mbuo nyei maengc aqv. Ninh mbuo lamh kaux mi'aqv. Ninh mbuo haih buatc sou naaiv. Cuotv liuz mbuo mv bun Tin-Hungh, mbuo benx Ziouv Yesu nyei mienh, mbuo mv bun mbuo Tin-Hungh nyei njang hinc yiem mbuo cuotv, mienh haih duqv buatc Ziouv Tin-Hungh, mienh haih duqv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh, mienh haih duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh nyei hnamv naaiv haaix longx, ninh mbuo nyei lingh wuonh haih maaih haaix njien-youh, haih duqv haaix kuh yiem. Gorngv mbuo mv bun Tin-Hungh nyei njang hinc yiem mbuo cuotv, mbuo mv zeiz benx oc, mbuo mv zeiz benx Tin-Hungh nyei gong-mienh, mbuo mv zoux Tin-Hungh nyei gong, benx ninh nyei njang oc hinc yiem mbuo nyei maengc cuotv, mienh haih duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv, mienh nyei maengc haih duqv njien-youh oc. Hnangv nor mbuo nyei oc, mbuo nyei function as Christian to the world naaiv, mbuo zuqc benx, mbuo zuqc bun Ziouv nyei njang hinc yiem mbuo nyei maengc cuotv. Mbuo baamh mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zoux Ziouv Yesu mienh naaiv, mbuo nyei gong, mbuo zuqc bun Ziouv Yesu nyei njang hinc yiem mbuo cuotv, bun Ziouv Yesu nyei fun-fingx hinc yiem mbuo cuotv. Mbuo gorngv nyei waac bun Ziouv Yesu hinc daaih yiem mbuo cuotv, mbuo horpc zuqc gorngv nyei mbuo zuqc gorngv oc. Mbuo mv horpc zuqc gorngv nyei mbuo zuqc gorngv. Mbuo nyei qaqv mbuo zoux nyei nyungc, mbuo zuqc bun Ziouv Yesu nyei qaqv hinc yiem mbuo cuotv. Mbuo nyei hnamv mbuo nyei taux norm dorngx mbuo jiu-baang, tengx taux mbuo jiu-baang fai ni, tengx taux naaiv baamh mienh fai ni oc, dongh mv sienx nyei mienh fai ni, yaac bun Ziouv Yesu nyei hnamv hinc yiem mbuo cuotv mingh hnamv taux ninh mbuo oc. Laengz zingh Tin-Hungh.